Molweni bazalwana bam, ndiyanibulisa egameni leNkosi yethu Yesu Kristu waseNazarethe. Ndiyathemba into yoba nirayithi kwezi ndawo enimameleni kuzo. Masithandaze ukuze siqale. Ndiyabulela uba nindilindile. Noko bendifuna uba umbane lo ubuye so that sizoba nenetwork. Kudala mna ndiready nange-preparation, kudala ndiready kanjalo nangento yoba ke ndibone uba umbane awude ubuye, makhe ndilinde kancinci. Ude ke wabuya umbane, njengoba ke ubuyile noke ndiyabona uba inetwork ayimbanga, so ke ngoku siza kuqala. Ndiyanibulisa, ndiyabona uba ke kwawufuneka ke ndilinde kancinci apha live, umntu usemnye kodwa ukhe nje bababini. Siyaqala ngoba bawuyifumana abanye ke babini. Ndiyabulela mfo kaMqulo, bathathu. Hayi ke siyaqala ngoku, masithandaze. Ukhokhele Nkosi elungileyo umphefumlo wam kule nkonzo yanamhla, ukuze siphengule kunye izibhalo nabazalwana bam umsebenzi wakho wothumo nosindiso ufezeke, kungabi kuthi sodwa thina bantu esebekuwo amathuba okuzuzwa kofefe, uze ubabale nabo basekude nofefe lwakho, ukuze Thixo wethu oyingcwele lingabi nakusilela, lungabi nakulambatha ubabalo lwakho. Lizukise igama lakho ngokuthi uqale iintliziyo zethu, ukuze eli lizwi esibonisana ngalo luwusebenze wonke umsebenzi olimisele wona. Ndiyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazarethe, amen. Congratulations to abantu abathe banabantwana abaphumelele ibanga leshumi, kanjalo ndihlaba ikhwelo kwabo abanabantwana abangaphumelelanga ukuze babakhuthaze ngenjongo yoba bangalahli itawuli babheke phambili. Gospile kaYohane isahluko sokuqala, ivesi usuka ku-35 uya ku-51, kodwa ukonga ixesha sawuthabatha nje ivesi ezimbalwa. Amagama phambili kule ndawo: ubungqina bukaYohane umbhaptizi, abafundi bokuqala bakaYesu. Verse 35. Ngengomso ubuye wema uYohane nababini kubafundi bakhe, ondele kuYesu ehamba uthi, nantso imvana kaThixo. Bamva ethetha abafundi ababini, bamlandela uYesu. Igospile ke kaKristu le, wanga uThixo angakusikelela ufundwa kwayo usukela ke ngoku de kube ngunaphakade, amen. Xa sithetha ngegospile kaYohane, sithetha ngencwadi evuleleke kubo bonke abantu abanomdla kwizibhalo ukuze bayigocagoce ngenjongo yophando lokufumana intsingiselo. Incwadi kaYohane, igospile le, bazalwana bam, it's about deepening search for meaning. Into ithetha ukuthi ibhalwe ngezintsokothi, kwasetyenziswa uhlobo lobhalo ekungelula ukululandela. Injongo yoba kwenziwe loo nto into yokuba bonke abantu abafuna ukuyitolika nokuzama ukuqonda izinto ezifihlakeleyo kuyo bayenze loo nto ngokuvulelekileyo, kungekho mntu unokuthi yenziwa kanje igospile kaYohane. It's an open book for criticism. It's an open book for interrogation. It's an open book for discussion. It's an open book for interpretation. It's an open book for proper Bible symbolism. So nabani ofunde igospile kaYohane uvulelekile okokuba angathabatha inyathelo lokuzama utolika ezi zinto ezibhaliweyo, ngoba yona kakade yenzelwe ukuze icaciswe oba incwadi. Ethetha ntoni na? Apha sise kwaJudeya, ndifuna sinothe le nto yoba apha kuJohn 1 verse 35 sikwaJudeya, lusuku lwesibini uYesu ekwindawo ahlala kuyo uYohane. Kungenzeka oba njembelapha uYesu ufika okwesibini, kodwa ngokwezibhalo, ngokweBhayibhile, xa ufunda uyawuphawula oba uYohane uthi lo mbhalo ubhalapha uYesu uye wafika kwindawo uYohane ahlala kuyo, ukuze athi xa uYohane embona athi nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Ke ngoku uYesu departs after ehleli noYohane approximately 24 hours. Now uYesu departs ngale mini yesibini. Ababhali beTestamente Entsha bakhankanya oba bekukho abafundi ababini kwindawo akuyo uYohane. As Jesus departs, bazalwana bam, uYohane uyaphinda kwakhona uthi nantso imvana kaThixo. This time akutsho uYohane, ndifuna unote into yoba two of his own disciples, uYohane, two abafundi bakhe ababini responded kule nto ithethwa nguye esithi nantso imvana kaThixo. Akuvakali oba kuresponde bani ngoku Yesu ebefika esithi uYohane nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Kodwa kule game xa esimka uYesu esithi uYohane nantso imvana kaThixo, ababini kubafundi bakhe they responded. Amazingly, apha nguYesu noYohane umbhaptizi, and the proclaimer of the good news nguYohane umbhaptizi, and the audience ngabakhe abafundi. I want to encourage all of us, bazalwana bam, oba kuhle ushumayela icawa, ushumayeza icawa, kuhle noshumayeza abantu emingcwabeni, but how beautiful it is ukuthi igospile iqale ekhaya, iqale ebantwini abasondeleyo kuwe, in your peers, in your crew, ukuze bathi abantu abakude nofefe lwakho bekuva uyishumayela ivangeli, kodwa babe bebabona abantu abaclose kuwe oba nabo bayayilandela, beyikholelwa lento ukholelwa kuyo. Now uYesu xa evela kubafundi ababini bakaYohane, bathi ababhali beTestamente Entsha bamlandela. Ndiyafuna ke ukuthi yitheology kaYohane le ithi xa kudescribwa uYesu yimvana kaThixo, nantso imvana kaThixo. Itheme yethu yanamhlanje yithi what it means for each of us to follow Christ, to follow Jesus. Ithetha ukuthini kum nakuwe into yokulandela uYesu? Asambeni ke. Bathi ke, uthi ke lo mbhalo ubhalayo, uYohane bemi nabafundi bakhe, wathi xa ebona uYesu, nantso imvana kaThixo. Le yi-understanding kaYohane umbhaptizi enento kwenza ne-understanding yezibhalo, ngakumbi amaYuda, ngoba ngokobuYuda imvana kaThixo ithetha imvana, ithetha into exhelwayo esetyenziselwa ukucamagushela isono okanye ukunyusa idini. Now le nto ithethwa apha ke xa uYohane sithi nantso imvana kaThixo, ungafunda Exodus 12, Isaiah 53, incwadi yamaHebhere 10 verse 1 to 10. Ufunde iGenesis 22 verse 7. Ndiye ke ndithi kukho into eyake yabuzwa ngunyana kaAbraham xa babefika phezu kwentaba yeMoriya. Ngemini uThixo wayethume uAbraham lo uba makayewunikela ngonyana wakhe. Wabuza lo mfo oba, tata, nazi iinkuni nesitshetshe, iphina ke imvu yedini elinyukayo? Wathi uAbraham xa ephendula, uThixo uyawuzibonela imvu yedini elinyukayo. Le mini uYohane athi xa bona uYesu, nantso imvana kaThixo, kukuzaliseka kwaloo mpendulo, bazalwana bam, ukuzibonela kukaThixo ongaxakwa nto, uThixo ongadingi nto, uThixo ongadingi usaplaywa, uThixo othi xa kudingeka isolution ayikhuphe kuye ngokwakhe. Uthi uYohane xa esithi nantso imvana kaThixo, uphendula olo lwabhice lweTestamente endala. Okwesibini, bazalwana bam abazintanda, uthetha ukuthi uYohane imvu ngokokwaziwa kwayo ngamaYuda yinto yokuhlambela isono in the context yobuYuda, bazalwana bam abazintanda. Kodwa ngoku uYohane is specific, uthi imvana kaThixo esusa ithwale isono sehlabathi. Into ithetha ukuthi uYohane usityhilela not imvu, bazalwana bam abazintanda, eziya athi umbhalo wamaHebhere zange kwanele oba kuxhelwe zona, akasatyhili leyo, bazalwane bam, awasuka uThixo wazikhalala esithi ndidiniwe ngala manqatha ezi zimvu, kuba iintliziyo zabantu zazingatshintshi. Ngoku Yohane utyhila imvu kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Note the phrase, isono sehlabathi, not izono zabantu, bazalwana bam, ngoba lo mcimbi uthetha isimo sabantu esiyimiphumela yesono esidala saseEdeni. Bazalwana bamasintanda, into yoba ngoba kungathiwa izono zehlabathi okanye izono zabantu, yinto yoba kuthethwa ngesono sikaAdam, kuthethwa ngesono esidala, ubume bethu bobuntu, bazalwane bam. Nento idipikthwa ngumkliniki esithi asike mna mntwana udwayi, ngubani ongandihlangula kulo mzimba unokufa? Isimo soba singabantu abamithelwe esonweni. Now kuthiwa uYesu yimvana kaThixo elungisa lo monakalo. Notice, notice, bathi ke abafundi ababini bakaYohane bawuva le nto, baqonda uba mabamlandele uYesu. Bamlandela. Ndifuna uqaphele le nto ke, ndifuna uqaphele le nto. Xa befika kuYesu, bazalwana bam abazintanda, uYesu uyajika abajonge, athi kubo, nifuna ntoni na, bazalwana bam abazintanda? Baze bathi bona, sibonise apho uhlala khona. Bayibeka kakuhle ababhali beTestamente entsha, bathi, mfundisi, raphi, uhlala phi? Ndifuna unokutheke le nto, bazalwane bam. uYesu wababuza a specific question: what do you want? Nifuna ntoni, bazalwane bam? Instead yoba bathi sifuna ukuphila okanye sifuna ukusindiswa, bathi bona, Nkosi, sibonise apho uhlala khona. Bazalwane bam abazintanda, le nto ke. Ithetha into yokuba, bazalwane bam, babefuna ukuhlala naye abafundi ababini bakaYohane, ngoba babenento ethi into emenzano amkholise uThixo yintlalo ebhedeshekileyo nelungileyo nebungcathu. Bangaphi abazalwana elithi xa ibandla impressed zintshumayelo, bazalwane bam, ibuza into yoba uhlala phi, bafuna ukuba bababizele kuloo community? Kodwa uYesu, uNyana kaThixo, wathi bakutsho, wathi, "Izani nibone." Notice now, siza kuya eGenesarethe naseTiberias eGalili, siza kuya. Kodwa namhlanje masiqale kwinto yobana, bazalwane bam, abazintanda bathi bakumva uYohane ethetha ngalo mfo uYesu, bayimpressed abafundi bakaYesu. Abafundi bathi bakaYohane bengabizwanga bamnqwenela uYesu, kungakhange bambize ababizele kuye, kodwa bakumve describe bamnqwenela. Notice, siwathi ke xa besiza kuye, wababuza uba, "Nifuna ntoni?" They were not confused, ngoba into ebhida amagqobhoka kukusecaweni engasazi into eyifunayo. Bathi babuzwa, bathi, "Sibonise apho uhlala khona." Bazalwane bam, into yokuqala efunwa ngabafundi emva koYesu yi-lifestyle kaYesu. Abanento ethi, bazalwane bam, abasintanda, we cannot impress God by what we are, ngoba siyiproduct yesono. Bazalwane bam, we cannot impress God by who we are, ngoba siphuma kwimizi ephantsi, sisinto ezingento. Kodwa we can impress God by allowing Jesus, bazalwane bam, to transform our lifestyle, ukuze ihambo yethu ibe yile nto athi umkiliki ukuba ubani ukuKrestu usisidalwa esitsha, bonani ke, into zonke zakhe zisuke zantsha. Nantsi ke into, uvela uYohane yayinguAndreya, omnye wabazalwana ababini. Uvela tsho uYohane, bazalwana bam, uvela athi uYohane yayinguAndreya, omnye wabo bafundi bakaYohane ababini. Now, xa kusithiwa nguAndreya, ngokwesibhalwa uAndreya resembles, bazalwane bam, the soul winner. UAndreya, bazalwane bam, he was a soul winner, uAndreya, bazalwane bam, ngoba right after edecide ubheka kuYesu, wajika wagoduka uAndreya, wayawulanda umntakwabo uPetrose. Bathe ababhali beTestamente Entsha, wafika kuye sithi, "Simfumene uMesiya, simfumene uMesiya." Now sifika ke kwinto yokuqala ethethwa nguYohane xa edescribe Yesu. Bazalwane bam, uYohane nobhala le ncwadi, "Ndimyekile umbhaptizi sithi imvana kaThixo." Ngokuthi uAndreya xa uYohane ngoku ebembiza kangathethe ngoMesiya uYohane, kodwa lo Bhetesayida xa efika kuYesu uphuma nento ethi, "Simfumene uMesiya." Kutheni? Isizathu into yoba uAndreya ngokwengqondo, babona bazalwane bam, ngokwengqondo yobudisipline kuYohane the Jew nangokwengqondo yobuJuda. AmaJuda ayelinde uMesiya, know this. Ayelindile umntu oza kuthi abancede xa bephatheke kakubi bengamaJuda esandleni samaRoma. Bazalwane bam, ndifuna umntu ozawuthi arhole ihlahla, avule isango asamaJuda aphume ekucinezelweni. Bazalwane bam, icontext kaAndreya xa eaproacha uYesu, wayefuna umntu owayezabathethelela, wayefuna umntu owayezawunceda isizwe sakokwabo. UAndreya wafika kuYesu, wabhaqa loo nto, waya kuPetros, wafika kuPetrose wathi, simfumene uMesiya. Know this, know this. Le nto uAndreya uyithetha ngamava okuhlala noYesu overnight. Bazalwane bam, le nto yokuthi unguMesiya uyithetha ngamava, bazalwane bam, okuhlala noYesu noba imini enye noba lilikelinye, waphuma nento ethi unguMesiya. Ivani ke xa kufika uPetrose, ngaske ndithi kwangoku, ungubani kuwe uYesu? Ungubani uYesu kuwe? Xa ungumdisipile kaYesu, ungubani kuwe uYesu? Nantsi ke into, uPetrose xa esisa uAndreya noSimoni, bazalwane bam, uSimoni umntakabo Andreya, bazalwane bam, uYesu wambona uSimoni, bazalwane bam, wambona uthi uJohane wamqwalasela uYesu, ngoba uJohane usebenzisa amabinzana athi wamondela uYesu uJohane. Bazalwane bam, abantu abasuka kwi-background yobugqirha bayayazi into yoba igqirha eliyinyaniso, bazalwane bam, elinemvumisa, xa likujonga iba ngathi lisetsha neepokotho ezi nentliziyo le, iba ngathi liyayibona. Xa uYesu wajonga uPetrose, amehlo akhe agqobhoza, wambona wonke, wathi uYesu, wena unguSimoni kaYona. Know this, know this. Le nto yenza uba, bazalwana, simkrokrele uYesu uba wayenayo iproblem nendlela athiywe ngayo uYesu uPetros. Niyandiva ne? Le nto ibuzwa nguYesu, ithethwa nguYesu, yenza sikrokre into yokuba uYesu uneproblem nendlela ethiywe ngayo lo mfana uPetros kwathiwa nguSimoni. Bazalwane bam, ngobuthi noba nje unguSimoni, usukela ngoku uzawuthiwa xa ubizwa nguKhefas. Le nto isenze uba uYesu simkrokrele uba uneproblem nale ndlela uPetrose athiwe ngayo. Sikrokra, sikrokre, simbe, sawufika engqambini yezibhalo, sifike abaphengululi xa betolika igama elithi Simoni besithi uThixo uvile. Sibona apho uba akho problem kwigama elithi Simoni, kodwa uYesu wamtshintsha wathi nguKhefas, Peter, ulwalwa, the rock, so that igama lakhe lisuthe injongo kaYesu ngoPeter. Bazalwane bam, Lo mcimbi ke uzawugqityezelwa emacaleni yaseKesariya yakwaFiliphu xa kusabiwa amafa okwanamhlanje. Masambeni nentoba wathi uYesu, wena nguPetros, nguKefas. Bazalwane bam, nguKefas wena. Ndiyekeni ke, ndihamba nalo mcimbi. Wena njengoba le Bible session iqhuba, manuziphendula oba uYesu lo apha kuwe lo nyaka ka-2023 ungubanina, ukuze sithi siqhuba nale Bible session, bazalwane bam, nawe ube uzi-interrogate oba apha kuwe ungubani uYesu unyana kaThixo. Bazalwane bam, bazalwane bam, uPetros ke obizwa obunguKefas, bazalwane bam, yinto yoba uYesu wayenenjongo ngecawa. uYesu enjongo yakhe yayinoPetros phakathi. Bazalwane bam, uYesu wayengenanjongo solely ngoPetrose, kodwa wayenenjongo ngecawa equka uPetrose. Bazalwane bam, equka uPetrose, wamenza oba amthiye igama elithi unguKefasi. Masambeni ke nalo mcimbi, bazalwane bam, masambeni ke nolo lwabhice. Elo xesha awukayiwa kwi-Mount Transfiguration, awukayiwa apho uYesu aza kuthi ibandla labo ndawulakhela phezu kolulwalwa, awukayiwa elo xesha. Bazalwane wam, uPetrose, notice, uYesu ke wahlala nabo bobabini. Bazalwane wam, wahlala nabo. Andiyazi noba babe babini, babe bathathu ngoJohane yaseBhithi, andiyazi, andifuni noyazi, kodwa surely into endiyikhayo apha, wayekho uAndreya, wayekho noPetros. But know this, know this, wahlala nabo uYesu unyana kaThixo. Senza uyeka ngoku ngoba uba lo mcimbi asiwugqibi nge-past, sawugqibezela kule veki zayo. Bazalwana babo, basiwugqibi nge-past, sawugqibezela kule veki zayo. Ndicela ukuthi ke kule ndawo, bazalwane bam, uYesu wahlala nabo uSimoni noAndreya. Bazalwane bam, uKefasi noAndreya. Asike ndithi uAndreya umdisipile ovela xa ixakekile icawa. UAndreya, bazalwane bam, ayiso spokesperson. UAndreya the silent disciple. UAndreya uvela xa icawa ikwi-crisis. Ngaloo mhla kwakudingeka uba kutyiswe isihlwele, wavela esithi kukonkwenkwana nezonka zedenariyo. Ndicela ukuthi bakho nalapha kuthi abadisipline abangayincedi nganto icawa, kodwa notha uAndreya wayevela yawuxakeka icawa. Bazalwane babo, esithi nethi icawa ixakeke, avela uAndreya. UPetrose xa idinga uthethelelwa icawa, wayevela uPetrose. Umve sithi, madoda, aba abanxilanga njengoba nicinga, ngoba uPetrose yayisispokesperson secawa, kodwa uAndreya wayevela ngexesha lecrisis, xa icawa ikwicrisis. Ubuyathanda, ubuyathanda izithi xa idenomination okuyo. Bazalwane bam abasithanda ingenzanga kakuhle, ubuyathanda uzuthatha i-dirty laundry yayo uyisise kuloo Facebook ica. The history will remember you oba nguwe othi into ezimdaka zecawa usise kwi-social media, kodwa ukhumbula into yoba wanjeya wayesonyula icawa xa ikwi-crisis icawa. No, I want to say, bazalwana, as we follow Jesus, zama ujonga uba ungomphi umdisipile wabalishumi elinambini. Bakhona ooThomas who believe when it suits them, bakhona noJudas abaphethe amakrele oyihlaba icawa. Kufuneka kulo 2023 sizibhence canci, sime kakuhle, ujonge uba ungomphi umdisipile. Know this, know this: ngengomso, utsho uJohane, ngengomso ntsimba ayigobi ngokwakhe. Lo ulinyange lemihla, ngoba ihlabathi lingekabikho wayelungela ukuphilisa, wavela ngokwakhe. Bazalwane bam, uthi uJohane wagqiba ubheke eGalili. Bafika eGalili, wabhaqa uFiliphu, wathi, "Ndilandele." Aqala apho ke umcimbi wabadisipile. Bazalwane bam, wathi, "Ndilandele," kuFiliphu. Bazalwane bam, uFiliphu akuliva elo lizwi lomlilo, bazalwane bam, athi ngalo uJohane ekuqalekeni ebekho ulizwi, ekuye uThixo, enguThixo. Wathi uFiliphu akuliva, wangathi uthi uyabiza, "Ndiyanqwena njendibize ndize nam." Walandela. Notice, notice, notice now, uPhilip, bazalwana bam, ngomnye wamakhwenkwe aseBethesayida uPhilip. Okwesibini, uPhilip, bazalwane bam, engomnye nje wamakhwenkwe aseBethesayida, ngomnye unabelebantwini umvangeli uFiliphu. Bazalwane bam, niyawazi umcimbi wesikhulu sikaKhandas kwizenzo zabapostile. Is another soul winner uFiliphu. Bazalwane bam abazintsantsa, naye uFiliphu wanyothula uNathaniyeli waseKana, wafika naye sithi, "Simfumene lo kubhalwe ngayo kumthetho kaMosisi nakubaprofethi, ukumkani wamaYuda, unyana kaThixo." Wathi kutsho uFiliphu, watsikila uNathaniyeli, ndamve sithi, "Ingaba na into elungileyo inakona uphume eNazarethe?" Know this, know this, funa uqaphela into yoba ngoku ziyatshintsha izinto. La makhwenkwe ngawaseGalili la makhwenkwe, ngoba uNathaniel waseGalili. Bazalwane bam, iKana inganeno, bazalwane bam, kweNazarethe. Nazarethe ingasemva akwintaba zeGerizim. Bazalwane bam, ilizwi likaThixo lawuxa uNathaniyeli ecinga ngeNazarethe. Azibuze uba how come. Ndiye ndithi uphendula when God redeems the world from the power of sin, God uses things and people you would never predict that out of this something big can come. Kodwa uThixo xa esenza into ezinkulu usebenzisa izinto nabantu abangaqhelekanga ekungathelekeleleki ngathi kungaphuma into kubo. Waske wathi umbhali nawe Bethlehem awunguyena kanye umncinanana phakathi kwezizwe, ngoba pha kuwe kwaphuma umlawuli, ngoba uThixo uses the unlikely of things to make great things. Ndiyekeni ndithi ke ndawuniyeka ngoku, ndawuniyeka ngoku, andifuni uba ingathi kushiyeka i-4 minutes ngoku. Ndiniyeke, ndibona nomkhaya wam apha. Yela ndithi xa ndiniyeka sizothandaza. Fike kule ndawo ke bendisithi ungubani kuwe uYesu? Xa ulandela uYesu ulandela bani? uFilipu weza naye uNathaniyeli kuYesu. Funa unowuthe le ndawo, unowuthe le ndawo. God has no time for petty things. God does not entertain petty things. Yabona njengoba ndisenza le Bible study, ndingathi wathi uPetros kanti kutsho uPawulos, and then umntu wamkela loo nto. But I want you to know that uThixo akanalo ixesha lento ezingento. God has no time for petty things. Xa uNathaniyeli efika phambi kukaYesu, bazalwane bam, uthi ke uYohane uYesu wambona uNathaniyeli, bazalwane bam, wathi akumbona nanko umSirayeli inyaniso engafumanekanga kohliso kuye, wathuka uNathaniyeli ngoba ugqiba kwenza a negative statement. Wathi uThixo, ngoba uThixo has no time for petty things. Wathi uNathaniyeli akuthi, how do you know me? Undazi ngani? Ubeyathanda ngasesuthi undazi ngantoni? uYesu never went there. Waske wathi engekakubizi uFilipu usephantsi komkhiwane, ndathi kubona. God will never dwell on your dirty laundry and your background engekho impressive, kodwa God will prophesy the great thing you are going to be when God transforms you. Ndiniyeke ngaloo nto, bazalwane bam, ndiniyeka ngaloo nto. uNathaniyeli ke, bazalwane bam, baba naye uyabhaqana nobabalo lukaThixo ngolo hlobo. Mandiyeke ke sithandaze, enye nenye sawuyigqibezela, bazalwane bam, kule veki zayo, enye nenye.